A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum, my dear students. As we know that we are continuing our topic water. Today we will discuss about floods and droughts. Firstly, we will read what if it rains heavily. This is the subtopic in our science book. What if it rains heavily? क्या होगा अगर ज़्यादा बारिश पड़ेगी? The time duration and the amount of rainfall varies from place to place. In some parts of the world, it rains throughout the year, while there are places where it rains only a few days. In our country, most of the rainfall occurs during the monsoon season. Rains bring relief, especially after hot summer days. The sowing of many crops depend on the survival of monsoon. बच्चों, जैसा कि आप जानते हो कि ये वेरी करता है कि रेनफॉल कहीं पे ज़्यादा होता है, कहीं पे कम होता है. हमारे मुल्क में कहीं पे पूरे साल बारिश होती है, कहीं पे कभी कभी बारिश होती है, या कहीं पे मानसून सीजन में बारिश होती है. However, excess of rainfall may lead to many problems. Heavy rains may lead to rise in the level of water in rivers, lakes and ponds. The water may then spread over large areas, causing floods. जब रेनफॉल ज़्यादा होती है, पूरे साल होती है, या बहुत दिन रेनफॉल लगातार होती है, बारिश लगातार होती है, तो बहुत प्रॉब्लम्स हो सकते हैं. जैसे ज़्यादा बारिश होने की वजह से राइज इन द लेवल ऑफ वाटर इन रिवर्स, लेक्स एंड पॉन्ड्स टेक प्लेस. द वाटर में देन स्प्रेड ओवर लार्ज एरियाज कॉल्ड फ्लड्स. इससे फ्लड्स होता है. फ्लड्स कैन टेक प्लेस. जैसे जब ज़्यादा बारिश होती है तो जो सी लेवल होती है, या रिवर्स में पानी होता है, लेक्स में पानी होता है, पॉन्ड्स में पानी होता है, वो ज़्यादा ऊपर चढ़ता है. उसकी लेवल जो होती है वो इंक्रीज होती है. तो ये पानी जो होता है ये बाहर आ जाता है, ये फैलता है पानी बाहर आके, ये फ्लड्स काज करता है. फ्लड्स फिर जिसको हम सैलाब कहते हैं. Due to these floods, the crop fields, forests, villages and cities may get submerged by water. In our country, floods cause excessive damage to crops, domestic animals, property and human life. Floods की वजह से बहुत सारा नुकसान हो सकता है. क्रॉप्स में, फसलों में नुकसान हो सकता है, या फिर एनिमल्स भी डूब सकते हैं. हमारी प्रॉपर्टी भी लॉस हो सकती है, मकानों को भी नुकसान पहुंच सकता है, या फिर ह्यूमन लाइफ को भी नुकसान पहुंच सकता है, इंसानों को भी नुकसान पहुंच सकता है. तो during floods, the animals living in the water also get carried away with the waters. They often get trapped on land areas and die when flood water recedes. When floods take place, animals which live in water, they also get carried out by the water, and they are also dying due to the floods. And soil rains also affect the animals living in the soil. The animals which live in the soil, which live in the land, on the land, can also be affected due to the floods. So floods can harm us in one or the other way. These floods take place due to the heavy rains. This was the topic, what if it rains heavily? So it causes floods. Then what happens if it does not rain for a long period? क्या होगा अगर ज़्यादा टाइम पे ये बारिश नहीं होगी, तो फिर क्या हो सकता है उसकी वजह से? Since it is not being thought back by soil, the soil becomes dry. The level of water in ponds and wells of the region goes down, and some then may even dry up. If rain does not occur, our fields will get dry, our ponds, wells will get dry, and the groundwater may also become scarce. This may lead to drought. इससे ड्राफ्ट होता है. ड्राफ्ट मीन्स खुश्क साली जब होती है, जब हम बोलते हैं कि इस साल बारिश हुई ही नहीं, बारिश नहीं होगी तो हमारे क्रॉप्स को नुकसान होगा, हमारे फील्ड्स में, क्योंकि ये हमारा जो एग्रीकल्चर है वो इरिगेशन पे ही डिपेंड है. अगर ये पानी नहीं होगा, बारिश नहीं होगी, तो हमारे एग्रीकल्चर में, हमारे क्रॉप्स में बहुत नुकसान होता है. तो उसको हम क्या कहते हैं? ड्राफ्ट, यानी कि खुश्क साली. इन ड्राफ्ट कंडीशंस इट इज डिफिकल्ट टू गेट फूड एंड फोडर. You might have heard about droughts occurring in some parts of our country or the world. Are you aware of the difficulties faced by the people living in these areas? When drought occur, there get a deficiency or difficulty to get food and fodder. जब ड्राफ्ट होता है तो ग़िज़ा की कमी होती है,
فوڈر یعنی جو ہمارے شیپ وغیرہ کیٹل ہوتے ہیں ان کو بھی غذا نہیں ملتی، اور ہمارے یہ فیلڈس میں خشک سالی کی وجہ سے، پانی نہ ہونے کی وجہ سے سارے کراپس جو ہوتے ہیں وہ ڈسٹرائے ہو جاتے ہیں اور ہمیں بہت سارا نقصان ہوتا ہے. دس از کالڈ ڈرافٹ. اینڈ when what happens if it does not rain for a long period, and what happens if it rains heavily. These were the two subtopics from our book. تو اس سے فلڈ آتا ہے اور اس سے ڈرافٹ ہوتا ہے. So this was all for today. Thank you very much.